Malɛ mi gɔaa kɛ cäŋ dɛɛr. Ciötdä wut dee ruac kɛ yɛmɛ, cɔalɛ Cäŋ Kuɔth Yiɛr, cɔalɛ Cäŋ Kuɔth Yiɛr Bol. Latdä dan latdä, ɛn medical doctor, cä thuɔ̱k kä Addis Ababa University. Gua̱a̱th dan latdä thi̱n, cä lɛt kä kumɛ mëë dan kɛ kɔr run, cä lɛ ben jiɛn thi̱n. Ta̱a̱ kɛ runda rɛw, latdä kä Doctor Without Border, kɛ mɛn ŋäc kɔn la cɔal kɛ jɛ ɣöö MSF. Ɛnɔ, so dee kam yɛ background mɔ kɛ bia ŋa̱c ɣöö ɛn gatdun, yɛn Nuɛri diaal dɔ̱ŋ liɛŋ thok ruac kɛ message dan go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee thok. Min nhiam dee tɛth lɔcdä dee lar Nuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, kɛ canɛ ruɔ̱n mɛ canɛ cop kɛ mal kɔn diaal. Video mɛ daa jɛn video dee min nhiam, kä ɣöö dee wä kɛ la video, kä ɣöö dee te mi dee lar yɛ yɛn ɛ kɔn la ciɛ ma̱a̱ri ni Nuɛri. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gua̱n diaal in kɔn te kɔn thi̱n. Mi ti kä Gambɛla kä Ethiopia ŋuanɛ gua̱a̱ te nɛy thi̱n. Kiɛ ti kä Nairobi kä Kenya, kiɛ ti kä Uganda kä Kampala, kiɛ ti kä United States, kiɛ ti kä Australia, kiɛ ti kä European country, kiɛ ti kä Canada. So, message mɛni wëë kä kɔn diaal, kɔn nɛy ti cɔal i̱ Nuɛri, kiɛ ɛn ram i̱ car dɔ̱diɛn ɔ. Mɛ dɔ̱ŋ liŋ thoŋ Nuɛri mɔ, kɔn thoŋ Nuɛri ŋa̱c kɛ jɛ nɛy ti ŋuan kɛ. So topic ɛn dɔ̱ŋ cä nhɔk kä nɛnɛ dɔ̱ŋ dee yɛ aware kɛ yɛ yɛn ciɛ ma̱a̱ri ni Nuɛri walɛ. Daa topic duŋ economy kä kɛnɛ ta̱a̱ yupä kuakni. Kuak ti kɔn la kuak cieŋä kiɛ kuak ti kɔn la kuak tëëkɛ tin tëëkɛ na. Ɛnɔnɔ. Ɛ puc ciɛ ɛn economist, ka̱n thuɔ̱k duel gɔrä kɛ economist. Duundɛ ɣöö kɛ ta̱a̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, kɛ ta̱a̱ nan yop dör diaal yop kɛn kuakiɛn kɛ jɛ. Kɛnɛ ta̱a̱ cieŋä mi nan te na thi̱n rɛy rɛ̈kni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö canɛ diaal röl ti ŋuan. Ci kɔn ti ŋuan kɛn ci kɔn kɛ nɛn. Ɣöö yɛn na mi kɛ yɛn ɛ cäŋ rɛy rɛ̈k. Ɛŋu mi go̱o̱r yɛn kɛ nhiam? Kä dee yɛn cop nhiam, wee wä nhiam dee yɛn ciaŋ cop, nan cuk kɛ nɛy diaal rɛy rɛ̈knikiɛn, dee kɔn jek kɛ duɔ̱ɔ̱p mi tëëdɛ. Nɔmɔ dee go̱o̱r ba nööŋ kä attention nan kɔn diaal. Kɛ rɛ̈k diaal tin kɔn i̱ cäŋ kɔn thi̱n, cɛ jɔɔc kä röl diaal kɔn te kɔn thi̱n. Thilɛ kɔn foundation mi gɔaa, kä ta̱a̱ nan ɛ yop kɛ kuak. Yɛ ta̱a̱ nan dee kɔn ɛ yop kuak tin kɔn dee te ni kɔn. So, mɛn dee kuɔth thi̱n kɛ kuak, ɛ ɣöö kuak tin kɔn dee yop kɛ kuak tin thi̱n. Kɛ nhiam. Kä ŋu la rööl mɔ, ji̱ ram kɛl mɔ, rɛy society kä. Dɔ̱ŋ dee ji̱n businessman, dɔ̱ŋ dee ji̱n NGO employee, kiɛ dɔ̱ŋ dee ji̱n government employee, kiɛ dɔ̱ŋ ji̱n daily labour worker gua̱a̱dan dɔ̱ŋ ti thi̱n ɔ, kiɛ dɔ̱ŋ ti kɛ side business mi kuran gölä. Ɛn ni gua̱a̱thdan dɔ̱ŋ jek kuak thi̱n ɔ, tin kualɛ cɔl income ni, tin la wä, te dee du kɛ pay, tin kualɛ cam ji̱ dhɔaru, kä pi̱i̱th rɔɔdu kɛ kɛ rɛy rɛ̈k gua̱a̱ ti thi̱n ɔ ni, ɣöö dee kɛ yop i̱di̱ di. Ɛnɔnɔ. Kä mi cɛ wä kä ɣöö i̱ ɛ do̱r, yɛn do̱r mɔ kɛ kuak tin ti thil rɔ kɛ ɣöö nɛnɛ dee yɛn kɛ yop kɛ ɣöö dee yɛn cop kun kulɛ yiath piny rɛɛk. Dee yɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ nɛy ti nööŋ kɛn ba luee mɛni nɛnɛ rɛy society kä mɛ nan cieŋ na thi̱n kiɛ rɛy rɛ̈k. Ɛnɔnɔ. Mostly contact bä ruac thi̱n lɔŋ walɛ, bä ruac kä contact dak kɔn i̱ tin cual i̱ Nuɛr tin te Ethiopia. Ɛnɔ. Kɔn i̱ tin kɔn i̱ cual Nuɛri tin te Ethiopia, kɛ dee lar i̱ yɛn gaat Nuɛri diaal te Ethiopia. Riwdun ŋuan te ri̱cnikä, dɔ̱ŋ dee yɛn a ŋa̱c. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn riwdun yɛn diaal yɛn gaat Nuɛri tin kɔn tin te kä Ethiopia ŋuanɛ, cɛn kɛ mɛn cɔrɔ introduce ni mɛn da̱a̱n, cɛn bi lɛ loc thi̱n. Kuak tin te te ni kɔn kɔn Nuɛri kä Gambɛla, mi dɔ̱ŋ kui̱c kɔn kɛ, kiɛ mi dɔ̱ŋ ci kɔn ŋa understand ɣöö nɛnɛ dee kɛn kɔn luäk i̱di rɛy rɛ̈ɛ̈k kiɛ dee kɛn value da̱a̱n rɛy bi di as a society. Dee go̱r go̱r nɛnɛ dee kɔn remind. Resource nhiam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ population. Okay. So kɔn Nuɛr in te Gambɛl guam ŋuan ni kɔn ɛlɔ̱ŋ. Leny kɔn do̱r diaal cäŋ kɔn kɛɛl kɛ kɛ. Ɛn ŋuandan mɔ tëëkɛ ti bëë kɛɛl kɛ kɛ. Bëë kɛɛl kɛ ɣöö nɛy tin kɔn tekɛ yio̱w ti ŋuan ti jakä röl ti gööl ɛ cie man kɔn lua̱k kɛ kɔn tin te rarɛ. Nɛy tin kɔn tekɛ USA lät kɛ röl mi di̱i̱t lɔ̱ŋ jɛ kɛn yio̱w ti ŋuan bä Gambɛl gua̱a̱th ni ciaŋ. Nɛy tekɛ Canada, nɛy tekɛ abroad kɛn diaal. Thilɛ do̱r mi dɔ̱diɛn mi jakä kä yio̱w kä outside world mi leny Nuɛr kä Gambɛl gua̱a̱th kiɛ kä Ethiopia for that matter. So tɔrɔ kɛ resource ni ti ŋuan lɔ̱ŋ ti bɔn ni ciaŋ ti nööŋ kɔn kɛ economy duŋ Gambɛl. Ɛnɔnɔ kä döör dan dhieec tin cieŋ kɛɛl kɛ kɔn wi̱c guɔ̱mɛ leny kɔn kɛ thi̱n. Rɛw di ɣɔ̱k tin kɔn ni cam kä Gambɛl kɛ liw. Ɛn kualɛ cam ri̱ŋ rɛɛkɔ kä tekɛ cak ti cam kɛ kä naŋ kɛ kokä kä gabia duŋ Ethiopia tɛ wä ni kä island ti kɛn diaal. Ŋuan ni riw ɣɔ̱k Nuɛri thi̱n. Thilɛ jur ŋuan ni te kɛ ɣɔ̱k ŋuɔ gɛɛ Nuɛri. Ɛnɔ mi ci do̱ri na la nuŋ Nuɛri dhun mi pak kɛ jɛn ji̱ lat la ɣɔ̱k kɔk kɛ jɛ. Thilɛ ri̱ŋ dee cam Gambɛl. So kɛn ɣɔ̱k kɛ resource mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä kɔn kɛ dup ti ŋuan ciɛ min cä lar kɛ ɣöö tekɛ cak kä naŋ kɛ la wakä kɔk kä island derɛ. Ɛnɔ so ɛ ɣɔ̱k kɛ resource mi di̱i̱t kä kɔn. Diɔ̱ɔ̱diɛn ɣöö gaat tin ci gɔ̱a̱r kɛn kä gaat Gambɛl. Ŋuan ni gaat Nuɛri thi̱n. Nɛy tin ci thuɔ̱k duel wal ŋuan ni gaat Nuɛri thi̱n. Nɛy tin ci thuɔ̱k engineering ŋuan ni gaat Nuɛri thi̱n. Nɛy tin ŋi̱i̱c la teacher kä university ŋuan ni gaat Nuɛri thi̱n. Ɛn ni gua̱th diaal tin kɔn lɛ na thi̱n kä Gambɛl tin kual cɔl kɔn ni te ɣöö nɛ i̱ Nuɛri Gambɛl kiɛ ji̱ Gambɛl kɛ do̱dan thi̱n. Ŋuan ni Nuɛri thi̱n. Nɔmɔ ɛ resource mi di̱i̱t kä kɔn. Ŋuandiɛn la̱t NGO ni diaal ŋuan ni gaat Nuɛri thi̱n. Nɔmɔ bikɛ ŋu, bikɛ gɔ̱a̱r kɛɛl kɛn ɣöö ŋuan nɔmbɔr na. Yio̱w ti jek kɛ NGO every month kɛ yio̱w kɔn. Leny kɔn do̱r kɔ̱kiɛn thi̱n. Dhiecdiɛn ni tin kɔk rɛɛk ni ciaŋ daily. Kɔk kɛn bieyni, kɔk kɛn kuan, kɔk kɛn ŋu, kɔk kɛn ŋu. But kɛ rɛɛk math kɛn China kɛ ŋa̱a̱n ɛ Nuäärɛ. Ni tin ku yio̱w spend, yio̱w ti ŋuan kɛn lɔ̱ŋ kɛ Nuäärɛ. So kɛn kuak kɔn diaal tɔ dee kɔn rɔ̱dan kul thiec ɣöö a the door. Dee kɔn nyin kɔn yio̱w bi di̱i̱n. Kɛ ɣöö bikɛ ba lui̱dan bi kɛn rep gua̱a̱th cieŋ mi naan te kɔn te. Kɔn nɛy ti ŋuan te guic kɛ Nuääri la ɣöö cärɛ mi thilɛ kɔn resource ni ti nööŋ kɔn kɛ kä table. Ɛn dan kun a lɛ cop thi̱n. Ɛnɔnɔ kɛ ɣöö ci kɔn resource ni kɔn, ci kɔn kɛ ŋäc, ci kɔn kɛ value, ci kɔn gua̱th kɔn te kɔn kɛ thi̱n, ci kɔn kɛ kulɛ develop. Ciɛn tämɛ kɛ ɣöö kɔn diaal a kɔn wi̱i̱ a but rɛɛk, cam mi ni kuän. Maath ni cay, cam mi ni kɔaŋ, cam mi ni cat. Ɛn i̱ duundu mi nhɔk lɔcdu jɛ mɔ mi la but thi̱n ɔ kɛ ɣöö nɛnɛ cam mi, cam mi, but gua̱a̱th nan cam mi thi̱n, cam mi kɛ yio̱w. Ɛnɔnɔ. So tɔ̱rɔ kɛ yio̱w Nuääri ti la but kam kɛ jur kɔ̱kiɛn, kam kɛ buny, kam kɛ bɛr, kam kɛ ŋa. In return yɔ bi kɔn kulɛ complain. New Land thilɛ gua̱a̱th nyuurä mi dee na muɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. New Land thilɛ gua̱a̱th nyuurä mi gɔaa mi dee na maath kɛ kɔaŋ thi̱n. New Land thilɛ gua̱a̱th nyuurä mi gɔaa mi dee na mi̱th kɛ kuän thi̱n. New Land thilɛ gua̱a̱th nyuurä mi gɔaa mi dee cay mi gɔaa dee maath thi̱n. New Land dee kulɛ la̱t kɛ yio̱w tin tith. Kä yio̱w New Land kɛ kɛn kual lɛt 4 kilo tɔ. Kɛ kɛn kual lɛt rɛy kɛ di̱i̱t ɛmɔ tɔ. Kɛ kɛn la̱t kɛ island area tɔ. Kɛ gaat kɔn ti ŋuan ni kɛn canɛ kɛ jɛ kä duel gɔr rol wi̱i̱ tɔŋ kɔ̱kiɛn rol buny ɛn dɔ̱diɛn. Jɛn tekɛ gɔr thi̱n. Yur kuändiɛn piny, yur duel gɔrdiɛn piny, yur gua̱a̱th tɔ̱cädiɛn yur yɛ piny. Kɛn tɔ̱rɔ kɛ yio̱w ti jiɛn kɔn ti ku kɔn wä spend gua̱n ni tɛn kɔ̱kiɛn. Ɛnɔnɔ kua wi̱i̱ tɛn kɔ̱kiɛn kua kɛ lɔ wä la̱t ɛ kɛ. Yio̱w tin wä kɔn kɛ thop bä yɔ kɛ run waŋni ciaŋ kiɛ kɛ cäŋ dɛr ciaŋ but kɔn wä kɔn spend rɛɛk wanɛ mɛ kam kɛ jur kɔ̱kiɛn yɛ buny. I̱ yɔ mi cikɛ ŋuan kɛ jɛ bɛ jiɛn bɛ wä lɛt wi̱i̱diɛn wecdiɛn bɛ wä rialikä. I̱ yɔ bi na loc kä banɛ complain wa Matu gɔaa leny Gambɛla. Jimmɛ gɔaa leny Gambɛla. Adith gɔaa leny Gambɛla. An bä gaatkɛ bä kɛ naŋ kä Adith. Ɛnɔ kiɛ gaatkɛ bä kɛ naŋ kä Awasa. Ɛnɔ ɛn wi̱i̱ tɔ̱ kuak lɛ lat kɛ yio̱w ji̱kiɛn kɛ wä ci kɛn understand ɣöö Ɛn power wu ji̱ raan mi ti rɛy rɛ̈ɛ̈k kiɛ cieŋ kɛɛl kɛ döör kɔ̱kiɛn. Power wu ɛ gua̱a̱ndan läth yio̱o̱k thi̱n. Ɛnɔ. So min nhiam da̱a̱ ɣöö kɔn Nuɛɛri canɛ wi̱dan car kɛ ɣöö resource ni kɔn dee kɔn kɛ circulate di kam ni kɔn. Rialu mi wi̱i̱ ji̱ spend ŋäcni ɣöö ram wi̱i̱ spend kɛ jɛ mɔ kä mi ni jɛ power. Power rɛ̈ɛ̈k ɛ yio̱w. Power rɛ̈ɛ̈k ɛ economy. So mi la but go̱o̱ wi̱i̱ rial wi̱i̱ ka̱m ram mi dɔ̱diɛn ŋäcni ram mɔ ɛ jɛn ram dan bi ji̱ ruac kɛ economy. So cu guic te ɛ simple thing. Na wä nyuur dhɔr buny mɛ naan. Buny mɔ ni run bɛ tɛth kɛ tharay bi luny jɔk bi ben nyuur kä duel juac ni guamɛ. What if cikɛ spend kä Nuäär mi dɔ̱diɛn mi ce̱tkɛ ji̱ run dee tɛth tharay dee lar ni mɔ tharay ɛ da̱ŋ. Dɔ̱ŋ dee lɛ tɛth ci man bɔ ti kɔ̱kiɛn ti dee lɛt jɛ kɛ jɔkdɛ. Ɛnɔnɔ. So kɛn resource ni ti ciɛ tɔrɔ kɛ resource ni kɔn. Ti leny kɔn döör diaal cieŋ kɔn kɛɛl kɛ kɛ. Rɛy Gambɛl cual kɛ jɛ rɛy Gambɛl kɛ Nuääri tin kɔn cieŋ thi̱n. Mi cieŋ ci tuɔɔk ni ɣöö ci na rɔɔdiɛn liŋ tɛ ɛ cɛ tuɔɔk ci na jäl ci na wä rɛk. Thuk ni diaal in te rɛɛk mɛni kui̱ yiëë la ka ga̱a̱kɛ. Ɛŋu thilɛ ram mi ko̱k thi̱n. Thor biɛl diaal la ka ga̱a̱kɛ ɛŋu thilɛ ram mi ko̱t go̱lä. Nɛy tin ko̱t ni ciaŋ Nuääri. Wëë piny, wëë kä Mawanthɔa, wëë kä Akobɛ, wëë kä Nuäär dhun, bɛ luny jɔk run nyɔk. Ɛnɔ, nɛy diaal in ko̱t ni ciaŋ kɛ Nuääri. Thilɛ mi dee lat rɛy rɛɛk mɛ mi thilɛ Nuääri thi̱n. So ŋu ci kɔn wi̱dan car kä ɣöö nɛnɛ kɛn kuak kɔn dee kɔn kɛ luɔc rɔɔdan di. Ɛn dee dämaan ɛ tɔt mɔ mɛ ci rɔɔdɛ tuɔɔk mɛ tɔt mɔ dee kap nhial di kiɛ nyimaar. Ɛnɔnɔ. Instead of banɛ kuak kɔn bi kɔn ka käp jur kɔn yɔ ci kɔn kulɛ wä cieŋ jiäk kɛ kuak kɔn kɔn canɛ kam kɛ banɛ kulɛ nyɔk ɛ bä nyimɛ cieŋ na jiäk. Ɛnɔnɔ. So nɔmɔ dee go̱o̱r ɣöö nɛnɛ, jɛn topic dan dɔ̱ŋ gua̱a̱r dumi ti nyuur thin ɔ, kiɛ gua̱a̱r dan cieŋ yɛn a gaatku kɛ community dun ni tɔt cia puɔmɔ mi cäŋ te yɛn ro̱l liŋ li̱n ni dee yɛn a go̱o̱r dee bi yɛn independent economically. Cäŋ ni raar gua̱a̱mi dee kɔn rɔ dan thiec ɣöö community ni tɛn kɔ̱kiɛn mi ci wee guic Arab community. Tekɛn yɛ business ni kä European country tɔ, kɛn tekɛ restaurant ni ti ŋuan tɔ, kɛn tekɛ business duŋ bieyni mi di̱i̱t ɔ. Ɛnɔnɔ. A yɛ business mi dɔ̱diɛn. Bikɛ nɛn kukɛ thrive thi̱n. Ci wä kä Indian population ni bä, raar gua̱n diaal tekɛ thi̱n. Cikɛ gɔ̱a̱r ɛlɔ̱ŋ, gaat kiɛn kɛn tekɛ tech company ni tɔ. Startup ni, kɛn lɛt kä Google, kɛn lɛt kä NASA. Ɛnɔnɔ. So, kɛn ti diaal yɛ tɔrɔ, ci gaat kɔn wä cop. Gua̱th ni kɔn lat kɛ startup business thi̱n, ci gaat kɔn wä ci kɛn cuk thi̱n. Kɛ wä ci kɔn rɔɔdan piny. Ɛnɔnɔ. Kɛn ti diaal ciɛ tɔrɔ dee go̱o̱r dee kɔn wi̱dan ca. Kɔn nɛy ni kɔn te cäŋ wä wanɛ mɛ tɛn kän wä raar gua̱th ni ti kɔ̱kiɛn. Dee kɔn go̱o̱r bä banɛ ci kɔn yath piny, dee kɔn foundation, dee kɔn yath piny, dee kɔn nɛ kɔn kul te raar. Instead wä la kɔn lim ni kɛ kɛ kuɛn path. Dee kɔn kulɛ jiök ni kɛ te ɣöö dee yɛn nɛy luäk dee kɛ ɣöö dee wecdan dee kap nhial. Dee kula gua̱a̱c cieŋ mi gɔaa bä kä kɛ. Kɛ ɣöö kɛn yikɛ bi dɔ̱ŋ America. Ɛnɔnɔ. Mɛni ji̱ ram mi cieŋ raar ɔ. Mi thil i̱ plan kä ɣöö bi rɔ lat cieŋ kä Africa a run ji̱ tam dɔ̱ŋ du cɛ ben. Bi ben guamɛ. Ci plan mi gɔaa. Kɛ ɣöö ɛn dɔ̱ŋ kä United States ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal. It's not a place mi dee ran go̱r dɔ̱ŋ bɛ dɔ̱ŋ thi̱n. Ɛnɔnɔ. So go̱r ɣöö dee kɔn tekɛ backup plan. Backup plan nanɛ wi̱ni a dhɔran. Dhɔran bɛ kula ɣöö mi canɛ yiap piny. Ɛnɔ. So dee go̱r ɣöö banɛ wä kä ro̱o̱li kɔn. Ɛŋu la ro̱o̱li mɔ ji̱ ram kɛl mɔ. Ɛnɔnɔ. Ɣöö nta nɛy ti ŋuan ni kɛn mi na wä ruac na kɛ ro̱o̱li. La nɛy diaal la kɛ cua wä bɛl ni kum. Ɛ dee kumɛ nɛmɛ ni lɛl nɛnɛ. Ɛ dee ji̱ Mɛrkɛm nɛmɛ ni lɛl nɛnɛ. Ɛ dee nɛmɛ ni lɛl nɛnɛ. Ji̱n raan thii rɔɔdu kɛ ɣöö ji̱n part of community. Ɛ ji̱n individual. Ɛ ji̱n gat Nuäärä mi tekɛ guäth mi di̱i̱t mi dee ɣööŋ mi kin te dumat kä duɔ̱ɔ̱r. Thii rɔɔdu ɛn ɛŋu mi go̱o̱r community da jɛ kärɛ. Ɛŋu mi dee luäŋ kɛ leni ɛ la ɛn puɔ̱nydɛn kärɔada. Tuɔkɛ kärɔadu. It does not matter cäŋ ki̱n i̱ gɔaa. It does not matter cäŋ ji̱ ram mi cuay ni ɣɔk. It does not matter cäŋ ji̱ ram mi la den pi̱w. It doesn't matter. Gua̱a̱ndan ti thi̱n ɔ ɛŋu mi dee luäŋ kɛ leni. Kuan wä kɛ ɣöö mi ji̱ ram mi ci gɔaa. Mi kɛ yɛn i̱ di ŋi̱i̱c kä university. Kɛ yɛn diktori ti lɛ duel wal. Kɛ kɛ yɛn engineers lɛ te construction bureau ni. Kɛ yɛn ŋa̱ni ɛŋu la rolun kä society. Okay. Mi yɛn ti ciɛɛr ɛŋu lɛn gaat kɔn ɛŋu lɛn kɛ jäkä rol bunyä mi kɛ gɔ̱a̱rä. Kɛ yɛn ti ciɛɛr da̱a̱n dhieec te yɛ rɔɔdu lep duel gɔ̱rä. Kɛ yɛn ti ciɛɛr da̱a̱n wäl te yɛ rɔɔdu lep duel gɔ̱rä. Cäŋ la ŋi̱i̱c kä university cɛ i̱ pen wä di ŋi̱i̱c KG. Cɛ i̱ pen wä di ŋi̱i̱c primary school. Cɛ i̱ pen wä di ŋi̱i̱c secondary school. So dee yɛn te dun mat ala dhieec dee yɛn thiec kɛ yio̱w kä kum kiɛ dee yɛn den kɛ yio̱w kä ji̱ raar. Gaat ɛn kɔn te nɛy kɛ idea kɔn ti ciɛɛr go̱o̱r nɛy wä dee nɛy lɛp kɛ primary school 1 up to 4 mi tekɛ KG. Gaat kɔn diaal tɛt ɛn tiani la car ni wä bäkɛ naŋ gaat including myself gaat kä gɔr kɛ rol buny kɛ ɣöö di̱t i̱ thil duel gɔr ti gɔw guɔmɛ. Ɛŋu thil kɛ duel gɔr ti gɔw kɛ ɣöö thil ti ciɛɛr ti gɔw ti ci rɔɔd i̱ rial kɛ ti ŋiɛc kɛ gaat. Ɛŋu thilɛ kɛ kamɔ kɛ ɣöö ci kɔn guic i̱ yio̱w diaal te tin i̱ kɔn ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn rɔɔdan lɛ tekɛ kɛ. Lip kɔn i̱ ɣöö dɔ̱ŋ dee Kuoth dee ŋu duel gɔ̱rä dɔ̱ŋ dee kɛ te dee kɛ yuɔr piny. Nɔmɔ cɛ dee tuɔɔk. Ɛnɔnɔ. So mi kɛ yɛn ti ciɛ da̱a̱n dhieec cäŋ ciɛ lar yɛ ɣöö kä salary ni kun ŋi̱i̱c yɛn kɛ university kɛ ɣöö salary dun maybe kuanɛ la dɔ̱ŋ dee a ki̱ni wɛrɛw. So ki̱ni wɛrɛw i̱ kɔn ŋa̱c economy kɛ jiɛk ɛ tɛn. Mi plan du mi ba ɣöö bi dɔ̱ŋ la teacher kä university. Bi dɔ̱ŋ la teacher kä university kɛ bi yio̱w ti ki̱ni wɛrɛw cual jɛ wä yio̱w ti ki̱ni diɔ̱k. Ba ɣɔl ji̱diɛn ba kööt ji̱diɛn. Bika yio̱w ti ki̱ni ŋuan. Ci cop cäŋ yɔ go̱o̱r mulak, mulak naŋ yio̱w ti ki̱ni ŋuan nyɔk. That is mi ji̱n gat mi tekɛ economy mi gɔaa. Otherwise bɛ wä ki̱ni ba kɛt. So kɛn yio̱w diaal tɔ̱ thuk kɛ kuɛn kärɔɔdiɛn. Bi gaat bi kok bi̱i̱ni kɛ lɛŋ. Bi gaat bi kɛ naŋ duel gɔ̱rä kɛ lɛŋ. Kä puɔ̱nydu la ji̱n bi rɔɔdu kok bi̱i̱ni kɛ lɛŋ. Bi ja̱l di rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛ mi di rɔm jiɛ jiɛ. Kä mɛn dɔ̱ŋ di lɛ lath gek kɛ di business di kɛ kul tuɔk jɛ. The same bɔ mi cäŋ ji̱n medical doctor. Plan du mi wä nɛnɛ bä lɛt kä kumɛ permanently thilɛ business mi dan bä lat cäŋ kɛ bi yio̱w di 24,000, for example. Ɛnɔ. 24,000 ciɛ ta̱a̱ pay ɛ breakdown tɛ bi yio̱w ti ki̱n ŋuan ci wä kuan kä ruadɛ bi yio̱w ti ki̱n ŋuan i̱ ki̱n dhieec wä kä mulak. Kɛ mɛn dan dɔ̱ŋ di yuɔr piny dɔ̱ŋ gaat gua duel gɔrä gaat di̱th. Cieŋ juɔr yɛ ki̱n dhieec wä ki̱n wäl ka di̱th in that range. Kɛn duel gɔr diɛn kɛn nɔ piny mi ji̱ ram mi guiy wä ɛn dee to̱ dee gaat ki la duel gɔr mi gɔaa gat kɛl gɔr yɛ yio̱w ti ki̱th ɛn a bä per month. So kuk la yio̱w di tɔrɔ ni so mi ci wä mat kɛ yɔw bɛl kɛn salary du. So by the time ci retire yɔw kɛ kɔr run ti jɛn ŋuan bi retire kɛ pension mi ci dee luäŋ mi tɛth ji̱ duel. So by the time ci dee run jɛn bä kɛ run jɛn bä rɔw bi loc tetdɛ gaan ku kɛ bi kɛn ku loc rɔm kɛn. That is mi ci rɔ luäŋ rum kä ci gaat ku luäŋ rum nɔ. Ci gɔ̱a̱r kɛ gɔ̱a̱r mi gɔaa mi ci ji̱n doctor kiɛ ci ji̱n engineer. Okay, kä nɛy kɔ̱kiɛn tin kɛn ku la doctor, kɛn ku la teacher university, kɛn ku la engineer. Dee kɛn ku la tëk di kam. Ram mi kɛn yio̱w ti ki̱n ŋuan kɛ pay kɛ kap kɛ kɛn tɛn. Can you imagine? Kuël tëk di kɛn gaatkɛ ji̱ ram mɔ thiec rɔɔdu tëk di di kɛn gaatkɛ. Kɛ ŋi̱i̱c kok bɛɛl ŋi̱i̱c kok kä mɛ naan cam kä. So thiec rɔɔdu tëk di di kɛn nɛɛkɔ ti̱ti̱ ci manda ti̱ti̱ tëk di di. So you can imagine ɛ tëk mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. You can imagine. So ɛn gua̱a̱r ti thi̱n tëk ɛ rol ti dee kɔn kɛ play la kɔn. Dee yɛn te dun mat dee yɛn lɛp kɛ business. Business tɔt ti cia lɛp bɔ bɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛ kɛ employ. Nɛy tɔt ti cɛ employ tɔ bi kɛn gualkiɛn bi kɛn gɔ̱rɔm kɛ kɛ. Kɛn yio̱w tɔ bikɛ circulate kä ji̱ bikɛ wä luny kä business mi naan ci lɛl ɔn. That is mi canɛ kɔk kɔn canɛ go̱r bikɛ circulate kä kɔn. Okay, mi plan dan ɣöö bi kɔn kuak bi kɔn ka lɛt kɛ tet kɔn yɔ canɛ kɛ lat yɔ banɛ kɛ ben spend guam kui̱ kɔn. Then ba kɔn naŋ. Yɛn tɛ bɛŋ ni te rɛ Gambel, for example. Nhök ni buny den ilɔŋ. Ɛnɔnɔ nik di bɛŋ guak kä Gambel tɛ diɛ cɛ tɛ almost 40 to 50 year. Kɛ tam inan ɛ dɔŋ tuɔk ɛ dɔŋ ba commercial bank ba lɛp wä 30 to 50 year in that range. So kɛ Nuɛri dan di ci nik di bank din yio̱w. Kɛ Bär dan di ci nik di bank din yio̱w. Kɛ Buny dan di ci nik di bank din yio̱w. So mɛni ɛ bank ni te kɔn wä kɔn yio̱w kɔn tɔw thi̱n. Ci kɛn go̱o̱r ɣöö dee kɔn din yio̱w kɛ ɣöö ɛn bank ci luak yio̱n mɔ a tɔw yio̱w thi̱n mi ro̱o̱d ri̱t ci jɛn. Ɛn bank puɔ̱nynɛ kual lɛp kɛ ɣöö ji̱ ram mɔ mi thilɛ mi lät yio̱wku. Urgently dɛ bi wä lath gua̱a̱m ba wä ka̱m ram mi lɛr kɛ pɛp. So tara in diaal guic kɔn ta̱k kɛ Gambɛla kɛn diaal buny tɛk kɛn kɛ yio̱w ti jɛ kɛn kɛ bɛŋ kɛ yio̱w jɛ kɛ bɛŋ kɛ yio̱w ŋa̱n kɛ yio̱w kun. Mi ji̱n wi̱i̱ deni yɔw ba wä pi̱n ji̱. So ŋu ci kɔn go̱r ɔ banɛ rɔ̱dan thiec ɛ gɔaa. Okay, mi ji̱n politician ɛŋu la ro̱o̱l mɔ kä ɣöö di ci muɔɔr di kɛ kam nhial. Ɣöö ca bi la ni ɣöö ji̱n kuäär mi di̱i̱t mi lɛl ŋu ca bi la ni ɣöö di ro̱o̱l gua̱a̱ndan ti thi̱n ti kɛ Kilin ti kɛ Warda ti kɛ Dhuŋ ti nikä ŋu la ro̱o̱l. Ɛnɔn so ro̱o̱l an ɣöö ban na luäk thil mi dɔ̱diɛn. Ro̱o̱lu ɛ ɣöö ban na luäk ɛn luäk ɛ dan dee kɔn luäk na kɔn in politician ciɛ luäk mi di̱i̱t. Ciɛ luäk mi di̱i̱t mi lɛɛl ŋu. Ca go̱r ɣöö dee kɔn dör kɔ̱kiɛn dee kɔn mi mac ci ji̱n dee kuäär mi gɔaa bä ca go̱r ɣöö dee ŋu lɛl ciɛ ji̱n ɛn dee lɛl. But di yɛ tuɔk ni kä kɛbɛl ɛ dumɛ ti thi̱n. Ci ɣöö kɛbɛl ni bɛŋ tekɛ New Land dee kɛ la gaŋ wä ni jur. Te kɔn kɛ di̱t ti thil lät. Kɛn di̱t ti tɔ̱ dee kɛ nyuur thok bɛŋ ŋäc raan ruɔ̱m mac lɛl ŋu dee kɛn bɛŋ ni tekɛ New Land dee kɛn gaŋ. Ba raan wä cɔl i̱ region mi dɔ̱diɛn ba bin jakä ɣöö gaŋ ɛ bɛŋ kä New Land ɛŋu tuɔɔk. Kä nɛ kɔn kɛn kulɛ gɔ̱a̱r. Bikɛ gɔl kɛn kulɛ rɔm kɛ lɛm. Lät kɔn tiani bä lo̱k kɔn kɛ. Kɛ lät kɔn tiani ciɛ mɛ te dek pi̱i̱ni kɛ muɔl in lo̱k kɔn kɛ. Gua̱n muɔl te leny ram medical doctor kɛ yio̱w bä pay. Kɛ gua̱n muɔl kɛ cäŋ kɛl kɛ wä dee Gambɛl New Land thilɛ pi̱w ti math. Pi̱w diaal dieth kɛ muɔl. So kɛn muul kɛ cäŋ dɔ̱ŋ dee yio̱w ti kudan dhiec dɔ̱ŋ dee kɛ nuŋ ɛ kui̱. Ɛ minimum. Kɛ muul kɛl te jɔkdɛ tëë jɛrkan da̱ŋ wäl bäkɛl. Jɛrkan da̱ŋ wäl bäkɛl kɔakɛ jɛrkan kɛl kɛ yio̱w dhiec kiɛ yio̱w wäl. It depend on distance dan cɛ pi̱w wä jek thi̱n ni kä New Land. Ɛnɔnɔ. So kɛ wäl kɛl dɔ̱ŋ dee kuɔr wi̱cdɛ jiɛn dhiec dɔ̱ŋ dee kɛl. Kɛ cäŋ dɛr kɛl dee muul rɔɔdɛ loc kɛ di ram ŋäcɛ lɛ ni yio̱w. Dɔ̱ŋ dee yio̱w ki̱th dɔ̱ŋ dee kɛ jɛ ki̱th kɛ pay mi cikɛ ta̱a̱ŋ ni jɛ naŋ diɔ̱k kɛ yio̱w ti 30,000. Thilɛ junior doctor mi käp kɛ yio̱w ti 30,000 kɛ Ethiopia thilɛ. So leny gua̱n muɔl ji̱. Okay, kä nɛn kulɛ kap kɛ ki̱n ŋuan ŋu lo̱k kɛn lat muɔl. Mɛ la question. Ŋu ci kɛn deth kɛ pi̱w. Ŋu lo̱k kɛn deth tämɛ ti kɔn. Kɛn lät kɔn guiy ŋu lo̱k kɛ cuɔth li̱th rɔ kam. Lät teni kɛn lat kɛn ɛ kɔn te raar. But lo̱k kɔn ŋu lät kɔn kɛ. Ɛnɔn. Kɛn ɣöö ci kɔn baŋ jek kä ɣöö ba kɔn empower kä ɣöö tɔ̱rɔ dee kɔn kɛ la̱t. Kɛ ɣöö tëë lät ti la lät kɔn ti ba bä naŋ te ni kɔn. Ci ɣöö dee pi̱w dɔ̱ŋ dee kɛ lɛ bä dee go̱l anɛ ti bän go̱l guämi. No. Dee kɛn ŋuɛ̈ni tɛn kua daraju dee kɛ daraju dee kɛ na dee pi̱w. Okay. Cäŋ ni kɛ bɛl dee muɔl kɔk dee wee ba na daraju ti bi muɔl bi kɛn kɛ la̱t. Jɛn tuk dan la nɛ kun la in ka go̱r ɣöö nɛnɛ ba la̱t ba tuɔɔk kɛn. Ɛnɔnɔ. Nɛ tɔ̱ run bika independent bi kɛn ɛ nhɔk ɣöö nɛnɛ dee raan tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Yɔ ci kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ la duɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn la ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r ɔ. Ci bi lɛ kuɔk ni kɛ la̱tɛ bikɛ cu lɛt la kɛn. Ɛnɔnɔ. So nɔmɔ daa a role mi dɔ̱ŋ dee play. Nɛ kɔn yɛn nɛ kɔn te kɔn te nhiamda. Tin kual cɔl kuar kä dɔ̱ŋ bo̱o̱th raan na lat mi nhiam ɣöö di ciɛ ŋuɔ̱t di kɛ ba̱ny gua̱a̱m lɛn gua̱a̱ ni jɛn dhin gua̱a̱ jek ithin. Ɛnɔ. So di tëkdiɛn di jakä gɔaa a little bit. Ɛnɔnɔ. So a little bit mɔ ci ɣöö di na mac di ŋulɛ di rɔ̱ŋ di kɛ ka̱m nɛɛkun ciɛ jɛ. Mɛni kɔn bä ci ni dee jiök nanɔ. Duundɛ kɛn nɛy ni kɔn ni thil lɛt kä kɔn tɛmɛ gua̱n di̱i̱ni kɛn dhɔl yi thuɔ̱k duel ɣöö te nyuur baaŋ wanɛ mɛ. Dee kɛn lɛt dee kɛn kɛ jɛ kɛ di kä lɛt mac kɛ te ni kiɛn nɛy ri kɔ̱kiɛn. Dee kɛ ka̱m kɛ di̱i̱ni ɛnɔ. Duɔ̱ɔ̱p mɔ mi ji̱ ram mi ran kum di nɛ kɔn di kɛ luɔk kɛ jɛ. Ɛnɔ. Rɛw di wä di̱i̱ni tin thok kɛ microfinance. Dee kɛ thok di̱i̱di. Tëëk ni ti gɔ̱a̱r ti luäŋ raan wä dee business dee la thilɛ yio̱w thilɛ ni. Ɛnɔ. Kɛn ni tɔ̱ kɛ kɛn ni kɔn kua microfinance kua lɛ ka̱m raar kɛ. Ɛnɔ. Tha̱a̱ŋ gua̱n ni yɔ mi cäŋ ca lɛ wä thok kɛ yio̱w ba wä ka̱m wrong people. Ba yio̱w ba wä thok ba wä ka̱m ni pek na kɛ wä ŋuɛn ti ci rɔɔdiɛn daraju. Dɔ̱ŋ rɛydiɛn dɔ̱ŋ thil ni ti gɔ̱a̱r thi̱n gɔ̱a̱r. Bi ji̱ ni run bɛ cua wä nɛnɛ mi cäŋ cikɛ yio̱w lat ba maŋɛ kɔaŋ ma nyuɛni kɛ ca. Kɛn yio̱w diaal tɔ̱ kɛn diaal thil mi community luäk. Thil business ni ba wä lat mi dee na employ mi dee future mi dee generate. Nɛy tin kɔ̱kiɛn tin kɔn tin ci raan gɔaa ti kɛ foundation tin dɔ̱ŋ dee kumɛ kɛ kul moc kɛ yio̱w kɛ dee kɛ business mi gɔaa dee kɛn yiath piny mi cäŋ kɛ wä thiec yio̱w dɔ̱ŋ ca yio̱w moc yio̱w. So misappropriation of resource kä ruaadɛ leading to mismanagement of resource kä ruaadɛ ɛ jɛn ku kɔn naŋ ɣöö bi na can. Ɛnɔ. So dup ti yɛ tɔrɔ dee kɔn nɛ kɔn luäk kɛ kɛ very simple. Okay, ji̱n mi ji̱n individual mi te kam mɔ ŋu la ro̱o̱ tuɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Mi ji̱n individual mi te kam mɔ ro̱o̱l mi nhiam ni ɣöö ci bi bun nyuur. Ro̱o̱l mi nhiam ci bi bun nyuur. Muc rɔɔdu kɛ la̱t. Cä ŋok ni kɛn hotel Nuɛr tial ti te ja lɛp ti kɛ New Land mi na jiɔ a lak kɛ thɛn. Di yio̱o̱di jek thi̱n kɛ cäŋ dɛ. Ɛnɔ. Ci dee but thilɛ. Kɛl diaal ci kɛ thia̱ŋ jol kɛ New Land. Cäŋ muc ni rɔɔdu yam la but kɛ jal jiök na jɔk ka lun mɔ a kuany. Di lat jek ni cuŋ. Ci dee cuk university pɛl lar ni cin lat jek. Ɛnɔ. Cu but nyuur. A wa ji̱n mi la but nyuur kɛ run waŋ a wänä kɛ thiaŋ. Kuɛn rɔɔdu la ji̱ ram kɛl mi ci li̱w kä society. La min ci duɔth kä rɔɔdɛ ɣöö luäk na kɛ kathar kɛ bi ŋot mi̱thi. Kä bi ŋot go̱o̱ri kuak. Yɛ wä dɔ̱ŋ di la go̱o̱ri bi̱i̱ mi gɔaa, go̱o̱ri war mi gɔaa, go̱o̱ri ŋum mi gɔaa. Kɛn tɔk diaal gɔw tɔk bikɛ jek kɛ yio̱o̱di, bikɛ jek yio̱o̱di bɔni kɛ but nyuur. Yɔ bi wä bɛl ji̱ mɛr kɛmɛ ŋu ka̱n a moc kɛ yio̱o̱. Bi wä bɛl kumɛ ŋu ka̱n a moc kɛ lat. Bi wä bɛl kuäärɛ ci lɔcdu yɛ go̱o̱r ɔ bɛl ɛ ŋak mëëdan dee cu lɛl nɛnɛ. No. Ciɛ jɛn. Ciɛ jɛn. Ji̱n ɛ ji̱ responsible for yourself. Inɔ ɛ ji̱ wut. Ɛ ji̱n wut kiɛ ɛ ji̱n ciek mi ŋuɛt mi thil responsibility mi kɛɛp jɛ. Mi nhiam ti kɛ te da̱r rɔ ti Kuoth ɛ ka̱m mi kɛnɛ pual puany. So di lɛt kɛ kɛ ni ɛn tɛmɛ mi ruac kɔnä wi̱i̱ yiëë raan mɛ nɛnɛ wänɛ wä wänɛ kɛ tëërɛ ka tëëkɛ jol mi di̱i̱t nɔ di pur thi̱n. Pur ni ka radu di ɛn di pur bi yio̱w, pur ni kadu di puɔr rɔdu la ji̱n dee ka bel. Ɛnɔnɔ. Ɛŋu dee na pin lat nɔ yɛn tɛ la lɔcdä la jiɛth ɛlɔ̱ŋ kiɛ lɔc nɛn ti ŋuan kɛn la jiɛth ɛlɔ̱ŋ mi cɛ kɛ jɛ kɛn ŋuɛn ni Nuɛr ti ŋuan kɛn. Cɛ kuɛr ni kɛ university mi bikɛ jɛn thuk dal kuec indan kɛ liw. Bä ni kɛ der New Land a wä ka rath kilo indan. Ɛmɛni guath rɛɛk in kɔ̱kiɛn but kɛ nyuurä. Okay. La gɛɛri gua̱a̱c cɛ yɛ kɛ gua̱a̱c cɛ yɛ, gɛɛri gua̱a̱c cɛ yɛ kɛ gua̱a̱c cɛ yɛ, gɛɛri gua̱a̱c cɛ yɛ kɛ gua̱a̱c cɛ yɛ, mɛni wä ci cäŋ kuɔth. Ɛnɔnɔ. So di rɔɔdu thiec rɛy tekädu min ci Kuoth ɛ cak di mɛni pek inan dɔ̱ŋ bi wä jiɛn kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ. Dee thil mi di contribute kä Nuääri. Gɛɛri wä di but nyuurä. Ɛnɔ. Ɣöö nɔmɔ di rɔɔdu thiec kɛ jɛ. Ɛn thil mi bä luäk nɛɛkɔ. So di rɔɔdu thiec kɛ jɛ. Then mi ci rɔɔdu thiec kɛ jɛ yɔ. Cia rɔ jɛ kɛ la diɔ̱k, cia rɔ jɛ kɛ la ŋuan dee. Ji̱n mi ci tuk go̱o̱r ɛ lat. Ci dee tekɛ one month la kin lat kin yɛ jɛ. Mi but thi̱n ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Kok ni diaal ɛn ɛ gua̱a̱ ciɛ nɛn thi̱n ɔ lat, ɛ lat tini, ɛ lat ŋu tɛpɛ, ɛ lat ŋu ka̱n. Mi thiec ni na la thuɔ̱k ci dee tekɛ one month. Ɛn ɛ lat yɛ jɛ. Ci Nuɛri ɛ lar bä la juɔk la ɛ liɛp kɛ tɛ̈r. Cieŋ ci thok kɛ degree mi bet bet ɛlɔ̱ŋ. Kä kin lat kin ɛ jɛ kä kumɛ mi la lat muk tɛpɛ. Ɛnɔnɔ. Ciɛ jɛn end of the world. Okay? Di lat di di lat. Cäŋ nɛn puɔ̱ny nɛn tɛ̈ mi cɛ lɔ̱ŋ la pɔr. Ta̱a̱ kap. Okay. Kä mi lat ni dɔ̱ŋ jek raan yio̱w di lat tɔ di tɛrɛ nɛn tɔ kɔn dɔ̱ŋ dee yio̱w jek tɔnɔ kɛ lät kɔn lat kɛ. Cɛ lo ni wä te wä nɛnɛ ji̱n mi ti kɛ mɛy. I̱ ci dee lät bi tek bi da̱a̱r ti Kuoth kɛ mi. No. Jɛ wrong perception. Min jakɔn kɛ wä banɛ can today. Ɛnɔ. Ji̱n bɔn cu rɔɔdu compare. Kɛ ni diaal ŋui̱c jäl wi̱c carä. I̱ te wä nɛnɛ ŋak tëëkɛ mukta ban ta̱a̱kɛ mukta. Mɛ cɛ lɛt wä kɛ tetkɛ cɛn mi lɛt kɛ tetkɛ. No. Ram mɔ ŋi̱i̱c pek income ni kɛ dee. Ji̱n you have your own income. Ram mɔ tëëkɛ income ni kɛ kɛ ruac. Ji̱n ji̱ responsible kɛ income ni kɛ. So mi kɛp ni yio̱w ti ki̱n bä kɛl, kɛp ni yio̱w ti ki̱n bä rɔw ti ŋäc i̱ ba naŋ kuɛn gaan ku kɛn diaal. Ɛŋu lät i̱ nyuur ɛmɔ kɛ cäŋ dɛɛr kɛ lo̱. Mi ci thuɔ̱k mukta. Mi ɣöö la lät i̱ lɔ̱ŋ kɛ ni naŋ dhiec la lät i̱ nɛy diaal kä cäŋ bä kɛl kɛn cäŋ Kuɔth la kakɛ puɔr kɛ kɛ bä thuɔ̱k. Mi te lat wukɛ weekend ni ji̱ ram mi dhol duel gɔr mi gɔr kɛ weekend ni di pur kɛ ni lat. Di lat tin mi dɔ̱diɛn di lat kɛ ni lat. Ɛŋu dee ran kɛ lat. So as a individual tuɔɔk kɛ rɔɔdu ti kɛ rol mi di luɔk nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci nuääri ca ikɛ dap kɛ bi tëkdu bi wɛth la buni nuääri wi̱i̱ kɔmɛ. So ideology mi cɛ nɔmɔ di woc wi̱i̱du. Ji̱n gan nuääri ma kɛr mɔ. Nhɔk ni ilɔŋ ŋa̱n ni ti mi di lɛ kɛ nuääri. Cu te nyuur. Ni mi dee la da contribution du as a individual. Cɛ contribution duŋ politician cɛ la. Cɛ contribution duŋ nɛn kɔn ci gɔaa cɛ la. Contribution ni dee lat kɛ jɔk da contribution luek kun ni kɔn. Ɛn ni kɛ cuɛ dee jɔl ɛ cäŋ Kuɔth ɛn ram kɛ mi pi̱i̱r rɛy lɔ Kuɔth guam bɛr lɔ. Ɛ lɔcdä ɛ ciaŋ lɔ Kuɔth. Kɛ pɛl ɛ nhiam la ji̱ kɛ jɛ lɔ Kuɔth. Ɛn ɛ raan mi ci di̱t ɛ ci gua̱a̱r nath yɛ cop ɛ bi tekɛ duɔ̱r mi bi lɛt kɛ naar rɛy tëkä. A ti background mi tɔt lɔ Kuɔth cäŋ bi lɛ kuɛn ɛ nyɛt. Ɛnana. So tɛ lɔcdä kɛ luek kun kɔn diaal. Nɔmɔ dee go̱r ɣöö dee kuën piny. Dee kɔn kulɛ ci kä kɔn ji̱ luek kun. Tɛm na kɔn ji̱ Kuɔth diaal. A wä kɛ nɛ la bo̱o̱th luak Kuɔth diaal. Pastor kɛn kuar yuɔth kuar kuayni. Mɛn kɔn member diaal. Ɛŋu la ro̱o̱ lanɔ kä ɣöö dee community duŋ nuääri dee ben nhial. Community nuääri dee a economically independent. Dee kɔn loth ni diaal cäŋ kɔn kɛɛl kɛ ŋäc kɛnɛ kuak ka tetdä nuääri. Ɛnɔ ɛŋu la contribution duŋ church kɔn. Dee lar wä nɔmɔ ɛ kɛl mi dee kɔn ŋi̱eec luak Kuɔth mi dan luak Kuɔth. Jɛn gua̱a̱ ji̱ kɛ duel gɔrɔ kɛ ŋi̱eec nhiam rɛy nuääri. Duel gɔrɔ mi nhiam ji̱ jɛ luak Kuɔth. Pɛl nhiam go̱r yɛ gaat diaal rɛy luak Kuɔth. Ɛnɔ. Ɛn täämɛ kɛ tam jɔk mɛ, ci duel Kuɔth ca ben misuse. Ɛ tha̱a̱ŋ nath ca lɛ la breeding ground mi wa nyuan wa kɛ pi̱th thi̱n. Ɛnɔ. So mi ciɛ nɔmɔ go̱r ɣöö dee woc rɛy luak Kuɔth kɛ ɣöö mɛn ni Bible lat jɛ ɣöö nɛnɛ cua rɔɔdun jakä ɣöö bi yɛn ɛ Christian ti car. Kɛ ji̱n mi ji̱n Christian mi can ba Kuoth ba kuɛth ji̱ ba wä raan mɛ jɛ ni raan Kuɔth ɣöö ŋu mi can. Ɛnɔ. So nɔmɔ cɛ gɔaa. Buɔt kɛ ɣöö nɛnɛ bi na but luak Kuɔth kɛ jiɛc lat. A wän kɛ jiɛc lat in dɔ̱diɛn. Thil i̱ program in dɔ̱diɛn i̱ ji̱n tɔ ta̱a̱ kɛ program in luak Kuɔth. Ciɛ nhɔk bi pur, ciɛ nhɔk bi lɛt, ciɛ nhɔk bi mi dɔ̱diɛn i̱ bi guiir i̱ ji̱n ta̱a̱ kɛ program in luak Kuɔth. Ɛ wrong way. Ciɛ jɛn ni way dan dee raan jɛ kɛ tɔ bɛ Kuoth Nhial bɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Ji̱n kɛn Kuoth lar i̱ cu lɛt. Ji̱n kɛn Kuoth lar i̱ cu contribute kä society dun kɛ ɣöö bɛ tɛm i̱ cam kä ji̱. Ji̱n bä ɛ ji̱n member kɛl mi dee tɛm ni kɛ nɛy ti di nyuɔ̱ɔ̱r ti gaat Nuäär ti dee mi thil. So di guic dee Kuoth dee lɔc tɛth ji̱ kɛ ɣöö nɛnɛ bi lar ɣöö i̱ la buɔt wi̱i̱ luak Kuɔth kä jiɛc lat ɛ wän kä jiɛc lat in dɔ̱diɛn thɛmɛ dɔ̱ŋ mi gueerɛ. Nɔmɔ kɛn Kuoth ɛ lar nɔ kä Bible. Ɛn ta̱a̱ kɛ background mi tɔt luak Kuɔth. Cɛ Bible, World International Bible School ta̱a̱ kɛ Adith, ta̱a̱ kɛ higher diploma thi̱n. Cɛ gɔr ɛn Bible, New Testament, mɔ kɛ Old Testament, cɛ gɔr mɛni Quran, cɛ gɔr bä Judaism, Buddhism. So kɛn du diaal tɔ, cäŋ dee lɛ kuɛn liɛŋdɛ, cɛ dee pa̱a̱r kɛ nɛy kɔn ci gɔ̱a̱r ɛlɔ̱ŋ luak Kuɔth. Dee tek liɛŋ mi tɔt ɣöö ji̱ raan as a member ɛŋu mi go̱o̱r Kuoth Nhial ɛ ji̱. Ɛnɔnɔ. Ji̱n di ŋa̱k, ji̱n di ciaŋ Kuɔth mi gɔaa di ɛ la̱t, di ŋuɔ̱t Kuɔth tin kɔn ji̱ kui̱n piny kä ɣöö cakɛ bi töl di kɛ buɔ̱k. Ci dee kual, ci dee dhɔm, ci duun rap diɛn dee guiir. Ji̱n go̱o̱r Kuoth ɣöö ji̱n lɛ rɔɔdu lɛ example bia member mi gɔaa ba ji̱ kulɛ guɔ̱ɔ̱r. Ba ji̱ nɛn ba wä guɛy raan ba Kuɔth ɛ gɔaa. Ti kɛ dhɔr mi gɔaa, ti family mi gɔaa, guic kɛ ji̱ community ba ji̱ nyial. Ni diaal wä luɔk rial naath. Cu rɔɔdu jakä ɣöö bi ji̱n Christian mi jobless. Mi ba kulɛ guic ni yɛ la cäŋ. Kula lim ni yio̱w ti kɔk bieyni kɛ bi rɔ kula cuk kɛ cäŋ Kuɔth. Kɛ yio̱w ti jek kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Ɛnɔnɔ. Nɔmɔ ɛ wrong way. Go̱o̱ri ɣöö ba Kuoth ba kuɛth kɛ ji̱. Woc wi̱i̱du. Jël kɛ bieyniku tɛm cuiniku la ji̱n lätni kɛ kɛ tetdu. Luäk na kɛ ɣöö dee wecdan dee cop di. Community Nuääri dee rɔɔdɛ gɛɛr di. Ŋi̱i̱c luaak Kuɔth bä go̱o̱r ɣöö ba topic ni tin kɔn dee Nuääri dee gɛɛr. Banɛ kɛ ŋi̱i̱c. Ɛnɔnɔ. Mi canɛ Kuoth Nhial canɛ ŋiɛc kä ɣöö nɛnɛ kɔn banɛ kään ni di̱i̱t. Cieŋ jiäkni banɛ kɛ päl di̱i̱t. Topic ni dɔ̱diɛn ŋu rɛy luaak Kuɔth kɛ ɣöö kɔn banɛ rɔɔdan lo̱ŋ di̱i̱t. Kɔn banɛ cieŋ di̱i̱t. Cieŋ di jiäk society banɛ kɛ kap cuɔ̱ŋ di̱i̱t. Kɛ kɛn te la ŋi̱eec kɛ rɛy luaak Kuɔth. So, nɔmɔ di la ka attention dan kɔn ni diaal la Christian ni kɛ ɣöö canɛ ŋi̱i̱c luaak Kuɔth kɛ ɣöö banɛ rɔɔdan luäŋ di kɔn Nuääri. Canɛ ŋi̱i̱c nɔmɔ ɛ role mi fully ta̱a̱ kɛ ŋa̱th mi di̱i̱t kɛ ɣöö dee kɔn luäŋ mi ŋi̱i̱c kɔn jɛn kuay la lar. So canɛ wä kɛ ɣöö nɛnɛ canɛ lat rɛy luaak Kuɔth. Mi tëëkɛ member mi guic kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ, yakɛ ciaŋ Kuɔth. Ala ɣöö go̱o̱r ɣöö bi thil luäŋädɛ kiɛ thil latdɛ bɛ kulɛ wä tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ jɔk ciɛŋä luaak Kuɔth kɛ ɣöö latdɛ ɣöö i̱ ɛ raan luaak Kuɔth. Ta̱a̱ nyuurä kiɛ ta̱a̱ kädin kiɛ bɔtdɛ kɛ ɣöö ŋi̱eecä naan ni ciaŋ kɛ 24 hour kɛ ni̱n bärɔw kä juɔk kɛ ni̱n 30 kɛ pay. Thilɛ mi lätdɛ go̱o̱r ɣöö bi luek mi dämuɔɔr. Jiök ŋi̱i̱c ji̱n ti̱n kɛ future. Moc rɔɔdu kɛ lat mi bi lat. Bi lat luaak Kuɔth bi kun mat kɛn lat mi naan lätdi. Bi nɛɛ kɔn kualɛ cɔl Nuääri te ku kɔn lɛ go̱o̱r dee kään tɔ cäŋ nhial an te mi luäk kɔn a kec gua̱a̱th te kɔn ci nɛ wi̱i̱ mɔ. Ɛmɔ dee go̱o̱r nɛ dee la ka attention dan. Kɔn nɛn kɔn la ji̱ luaak Kuɔth. Kɛ min diaal contribution dan. Cäŋ cä jiɛn kiɛ ɣöö mi dɔ̱ŋ cɛ bɛr video mɛ, dee lar kɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ ɣöö tɛ lɔcdä, kɛ ɣöö dee go̱o̱r ɣöö tɔ̱rɔ̱ kɛ ti dee kɔn a ŋa̱c. Ti ri kɛ tɛ la cɔal ɛ basic knowledge kä community. Ti dee kɔn a ŋa̱c lɔ bi te wi̱i̱da. Ɛnɔnɔ. Ji̱n cu jiɛn kɛ rial cua jek ni thuk mi ciɛ kɔak thi̱n. Mi tëë Nuäär mi nɛn jɛ lɛp kɛ thuk Biskawini, lɛp kɛ thuk Alaw ni thiɛkä. Cäŋ nanɛ mäth kɛ distance ni ji̱ lɛn ni a ji̱ ri cuk bi go̱o̱k kɔak thi̱n. Ci tekɛ restaurant mi ŋa̱c ɣöö ca lɛp Nuääri, ci restaurant kɔn ca lɛp kä New Land. Kɛ thiaŋdan mi bi cäŋ cu lɛ mi rɛɛk. Mi go̱o̱ni mi rɛɛk, bi cu ben bi mi thi̱n in gua̱a̱mɔ. Min jɛ imagine bɛ ɣöö mi canɛ mith rɛɛk kɛɛliw mi canɛ päl mith kɔn kä thuk ni kɔn. Ɣöö tëë ni buny ni ŋuan dee gɛ. Instead of la kɔn la ni ɣöö buny cikɛ kɔn mac, buny ca wecdan mac, buny banɛ kɛ joc. Tëë rɔɔdu buny min go̱o̱r kɛnɛ kä Gambɛla ɛŋu? Go̱o̱r kɛnɛ yio̱w. Bi jɛ nhɔk kɛn ilɛ, lɛ Gambɛla tɛ ram dee nhɔk. No, go̱o̱r kɛn yio̱w. Yio̱w mac kɛn kɛ te ni kɔn kɛ buɔ̱m. No. Ji̱ la jiɛn kɛ jiɛk ni cäŋ ni buny yio̱w. So mi canɛ rul kɔn diaal kä ɣöö nɛ canɛ yio̱w kɔn canɛ kɛ luɔc kä jiɛk ni kɔn. Ɛ ji̱ ram mi la män nyin kɔn tëëkɛ gaat Nuääri lɛ go̱o̱r tëël kɔn. Män ni thi̱n. A walɛ dɔ̱ŋ dee jiɛk tëëkɛ tuur i̱ thaar kɛ yio̱w tɔ̱tɔ̱ bal lat nɔŋ ma ŋuc thil ram. Ɛnɔ. Ɛ ji̱ ram mi la nyueen nyin kɛ cath tëëkɛ gua̱th cath ni a lɛp kä New Land. Cu lɛ wä ni rɛy bärɛ bi rɔɔd wä tuɔɔk guk dɔ̱ŋ ba ilɛ wä näk yɔc riɛk tuɔɔk bä. So ku yio̱w ku spend gua̱th thiak mi jiɛk dee walɛ i̱ thaar dɔ̱ŋ bɛ gɔaa mɔ gua̱n ni ŋa̱c i̱ tëë wä jiɛk ɛ yio̱w thi̱n. Ɛnɔ. Ɛn ni mɛ dɔ̱ŋ lɛ di mɔ rɛɛ kɛɛliw. Cu riɛlu cu ya guic i̱ thilɛ power cua jek ni gua̱c ci jek ka̱n. Ɛn ram mi käm yio̱w kɛɛliw ŋäcni ci ka̱m buɔ̱m. So ŋäth i̱ wä nɛnɛ a randä jɛn ka̱m buɔ̱m ɛn. Mi ji̱ ram mi la kok i̱ bi̱i̱ni mi wä thil bi̱i̱ni ti gɔw ti ya lɛp. Te kɔn kɛ nɛy te yio̱w gɔtɔ ji̱n politician te nɛy te yio̱w. Ji̱ ram mi te America ma te nɛy te yio̱w. Ni wi̱c gɔaa te kɔn nɛy businessmen te te yio̱w. Ɛnɔ. So yɛn nɛy diaal tin kɔn cɔal i̱ gaat Nuääri kä te raan te dee kɛ yio̱w. Yio̱wku cukɛ jak kä ɣöö nɛnɛ wi̱i̱ tɔ̱w ni kɛ bɛŋ ala luak. Ci jɛn min ni ŋɛ lat kɛ yio̱w kɛ jɛ kä ci jɛn min ni ŋɛ lat kɛ bɛŋ kɛ jɛ. Ikɛ ba tɔ̱w bɛ te duel. No. Ji̱n mi ti kɛ yio̱w tia tɔ̱w ɣä go̱o̱r ɣä lɛ business kɛ. Mi ci business mi ci luäŋ kɛ lɛ ni ɣä go̱o̱r ram mi tekɛ talent. Ɛn la lat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛn liŋ yɛn. Go̱o̱r ram gat Nuäärä mi dɔ̱diɛn mi tekɛ talent. Talent ni mɔ bi invest. Ɛnɔn. Dɔ̱ŋ engineer, for example. Kä thilɛ yio̱w. Di jiök ben. Man construction license ka̱m raar. Kuak diaal ben ka kɔk. Bi muɔyɛ kiɛ profession. Bi nööŋ kä table. Kɔn lɛt kɛ. Bikɛ la̱t kɛn diaal ben luäk kɛ yio̱w. Yio̱w ku tɔ̱rɔ bikɛ dieth kä business mɔ cikɛ ni pa̱a̱r yio̱w tekɛ bank. Yio̱w cakɛ tɔk kä bank ni diaal ria̱ŋ ria̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cäŋ ni ɛn Bill Gates ni ala kiɛ kɛ tɔ̱nɔ. Cäŋ ni gat cɔal i̱ Jeff Bezos ni. Thil ram tɔk kä bank kä kɛ tɔk na kɛ asset. Dɔ̱ŋ bi kɔk muɔ̱n, dɔ̱ŋ bi tekɛ company, dɔ̱ŋ bi tekɛ ŋu. Yio̱w diaal kuakɛ invest. Thilɛ cash ti jäl kɛ na around, thilɛ cash ti a dor kä bank ni, bikɛ wi̱i̱ a yuay i̱ ta̱a̱ kɛ yio̱w ti 1 million kä bank. No. Ci jɛn ta̱a̱ dan lat kɛ yio̱w kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, kä ci jɛn ta̱a̱ dan tɔ̱ kɛ yio̱w kɛ banking system kɛ li̱w. Ci ni kɔn yi thuɔ̱k kɛ bi diɛ bi kɛn ŋa̱c lɔ̱ŋ. Ci jɛn luɔt ɛ dan ɛ lat kɛ bank ni. Bank ni lat ɛ kɛ bi a part of development. So dee lar message ni min jɔk yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱r diaal ni te dun kɛ ŋɔak. Ɛ yio̱w ku cu tɔ̱w ni kɛ bank mi ti America. I̱ bi duɔl kɛ bank America. By the time ci ben guamɛ dollar value, you don't know where it will be. Okay? Kä ɛn value kuak ni wi̱ny mi wee mi rɛw ni rɔɔd ni ciaŋ. Raan America mi a yi tɛth ni kɔr run dan dhiec tëë ci wä. Kɛn a mi a kɛn ni tɛth ni a tɛth mi a lat ni tath ni tɛth. Yio̱w di bi kɛn ni spend ci ɛ kɛl. Okay? Kä yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱r diaal te America mi dee yɛn a potential kɛ rol Nuɔ̱ɔ̱r nɔmɔ kɛ liw dee yɛn tɛth. Mi cia wi̱dun la tɛth. Ɛnɔ. Ŋäth ëë ci bi dɔ̱ŋ America mi ji̱ ram mɔ. So moc rɔɔdu kɛ foundation. Dee ruany ti dee kɛ lat. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ cäŋ jɔk wä bär bi lɔcdun kɛ kac kɛ. Dee thank you jɔk dee lar nɛy ti kɔn yuac kɛ video mɛ. Ci ji̱ gua̱n Mal Studio specifically. Dee thank you dee lar ma ca̱ŋ. Kɛ wee cɛ ŋa invite. Kɛ ɣöö dee topic ni mɛ tɔt ma kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee kɔn kuak kɔn dee kɔn kɛ yop i̱ di̱i̱t i̱ dee kɛ ben kam nɛ kɔn cual Nuɔ̱ɔ̱ri. Lɔcdɛ tɛth.